Una chica fue a comprar un conejo, pensando en llevarse solo uno, pero el vendedor insistió en regalarle otro más. Ella se llenó de alegría, creyendo haber ganado una buena oferta, sin imaginar que se trataba de una trampa del dueño del puesto. Bajo su cuidado, los dos conejitos crecieron a lo largo. Al principio se llevaban bien, hasta que un día de repente empezaron a pelear. Pasó poco tiempo y uno de ellos dejó de comer, resultó que estaba a punto de parir, y así llegaron una camada de conejitos. La chica no se dio cuenta en ese momento. Durante los siguientes 6 meses, los dos conejos se reprodujeron sin parar, y sus crías, al crecer, también empezaron a tener hijos. Poco a poco, la casa se llenó de conejos por completo. No tuvo otra opción, ella y su esposo tuvieron que vender algunos. Al hacerlo, se aseguró de emparejar hembras y machos, y fue entonces cuando cayó el veo. El vendedor insistió en regalarle el segundo conejo por una razón, para que se reprodujeran así.